Lloyd! Ac Absalom yn penderfynu chwarae'n saff. Cic ar y targed gan Lloyd. A wrth gwrs mae o'n mynd i feddwl bod unrhyw beth yn bosib y dyddiau yma. Mewn ar gic gornel. O! Peniad gan Hudson! Ac mi oedd Absalom yn digwydd bod yn y lle iawn, ond Hudson yn ei hennill hi. Hudson yn un dda i gael ei bennu, ond oes dim pŵer arni. Mae jyst yn trio cywiro iddi i'r gornel bella, ond Absalom, digon hawdd iddo fe. Mae Sodi wedi canfod Craven. Craven mewn i'r cwrt cosbi, chwilio am Rosgrove. Ie, yeah, Rosgrove y cyfle fan hyn, ond wrth i gefn yn y diwedd. A chi yn teimlo bod na fwy i ddod gan Met Caerdydd. Munud a hanner mewn i'r pedwar ychwanegol. Nawr te, mae yn dod mewn. Mae yn un dda! Ac yn y diwedd yn cael ei chlirio. Sears gafodd ei ben i'r bel. Cyfle da, oedd hi'n croesi ar y safon. Angen pêl dda gan Lloyd. Absalom, peniad da. Oedd hi bêl dda mewn. Ac yr ergyd gan Matty Jones i fod yn deg, oedd hi'n mynd ar y targed. Ie, yeah, Matty Jones yn dal i ben yn ei ddwylo fe fyna, achos mae fe'n gwybod mae wedi dala honna'n bert. Oedd hi ar targed, yn oedd hi. Mae'r gôl nesaf yn mynd i achosi tanchwa. A dyma un o'r ei All sgorio'r gôl 'na mewn chwilio am Davies! O, 'na dric hyfryd gan Lloyd fan'na, ac o'dd 'i ddewiniaeth o yn haeddu gwell na'r peniad gafwyd. O, oedd hwnna'n wych yn oedd e. Y bêl i ddechrau. Mae fe jyst yn symud allan i'r dde, Louis Lloyd. Jyst yn uh, trial cael bach fwy o le i chwaraewyr darganfod e. A, o, sgil arbennig. Cyffyrddiad hyfryd gan Lloyd. Mae Locke di mynd efo fo. Mae'r bel i lwybr Locke. Amddiffyn gwych Lloyd. A mae Edwards di chwarae ei ran o. Mae Chubb di chwarae'n dda. Mae Veal di chwarae'n dda. A fanna Joel Edwards nath y gwaith amddiffyn cwbl allweddol. 20 munud o'r gêm yn weddill. Golwr oedd i gwylio hi! Nath y golwr adael iddi fynd. A dos ryfedd bod pen Richard Davies yn ei ddwylo fo. Ond mi newidiodd y golwr i feddwl yndo? Mae'n edrych yn debyg, na fi. Bach gormod o bŵer, dwi'n meddwl, ar y croesiad. Lock allan at Owen. Owen yn ergydio! Gorfodi'r arbediad. Lock i mewn! A'r arbediad eto. Ond oedd hyd yn oed y bas gan Lock ddim cweit digon da. Nath Morgan Owen yn ardderchog i wneud rhywbeth ohoni. Lock yn arbennig y dda fan hyn. Jyst yn sgipio hi bod doi dri chwaraewyr. Mae fe jyst yn neud Owen i fynd at allan i'r dde gormod. Oherwydd hynny, mae'n dasg anodd, mae'n bwrw'r target, ond Lock ddim cweit ar bas cywir, ar y foment cywir. Evans at Vincent, o, di ddim yn mynd i redeg nôl i Evans. Reynolds. Reynolds yn tanio! Mae'r gol wedi gollwng i! O, Vincent! A fe nath Hughes yn iawn yr eildro. Os ddyle fod i peidio rhoi'r bêl i lwybr Vincent tro cynta, nath o'n sicr bod o'n cael ei guro'r eildro. Mendes yn mynd amdani hi. Sears. Does a ddim amser yn mynd i fod i gymryd y tafliad. Da ni'n mynd at ddrama y ciciau o'r smotyn. Y sgôr ar ôl 90 munud. Caernarfon dim, Met Caerdydd dim. Fil dros Met yn erbyn Ben Hughes. Bobl bach am gic. Dyna beth ti'n moyn o'r chwaraewr cyntaf sydd yn mynd lan reit yn y gornel. Louis Lloyd. Hyderus. Gwybod be oedd o'n neud. Gyrru'r golwr y ffordd gwbl anghywir. Lewis Rees i gymryd y gic nesa. Y dorf yn ei wawdio fo. Oh. Ac unwaith eto, cic o'r safon uchaf. Fe ath y golwr y ffordd iawn. Josh Locke. Unwaith eto, chwaraewr y Seintiau Newydd yn sgorio cic mor bwysig dros Gaernarfon. Elliot Evans, y math o chwaraewr fyddech chi'n ddymuno i gael o dan bwysau fel hyn. Nath o oedi yn do, nath o oedi. A mae Ben Hughes di manteisio am ar fantes gan Gaernarfon. Ti'n gweud mae fe'n oedi, ydy, dyw e ddim yn siŵr. Mae rhaid ti gweud arbediad arbennig o dda hefyd. Morgan Owen y nesa. Chwaraewr cywir fel arfer. A mae'n gywir y tro yma. A mae'n 3-2 i Gaernarfon. Ai fi sy'n synhwyro, neu oedd cerddediad Matt Chubb ychydig bach yn arafach? Oedd yma'n edrych fel dyn oedd ar dan i wynebu'r dasg yma. Ac unwaith eto, mae'r Met yn methu. Ond i hynny ddim yn rhoi digon o glod i Ben Hughes. Mae'n arbed eto. Os ydy Jake Canavan yn sgorio dros Gaernarfon, maen nhw yn y rownd derfynol i wynebu Hwlffordd. Ellwch chi deimlo y cyffro? Canavan yn edrych, yn tanio! A mae Hwlffordd yn mynd i wynebu Caernarfon ac unwaith eto mae'r Ofal yn llwyfan i freuddwydion. Ar ôl ciciau o'r smotyn, Caernarfon sy'n mynd â hi o 4 gôl i 2.